Z1 adalah satu-satunya produk cairan penghemat bahan bakar dengan teknologi nano bersertifikat dunia yang dapat merawat mesin kendaraan Anda. Z1 ini adalah produk multifungsi dengan berbagai manfaat. Yang pertama adalah dia dapat menghemat penggunaan bahan bakar, meningkatkan tenaga mesin mobil Anda, kemudian mengurangi emisi mobil, dan yang terakhir adalah merawat mesin kendaraan Anda secara sempurna. Z1 ini sangat cocok untuk semua jenis bahan bakar, baik itu bensin maupun solar. Dengan menggunakan Z1 ini, penghematan yang bisa didapatkan tuh hingga mencapai 40%. Z1 ini bukan penambah oktan. Catat, Z1 bukan penambah oktan, melainkan hanya pemecah molekul bahan bakar menjadi ukuran nano, sehingga pembakaran yang dihasilkan lebih sempurna. Seperti yang saya katakan tadi, karena Z1 bukan penambah oktan, dia tidak akan merusak mesin, karena dia hanya memecah molekul bahan bakar menjadi ukuran nano, sehingga pembakaran di mesin Anda menjadi lebih sempurna. Dosis penggunaan Z1 ini sangat kecil, yaitu 1 mili untuk 5 liter bahan bakar, baik itu bensin maupun solar. Z1 dibuat dengan dosis 1 mili untuk 5 liter. Jika penggunaannya berlebih, tidak akan berefek apa-apa. Dalam artian tetap manfaatnya 1 mili untuk 5 liter. Tapi jika dosisnya kurang dari 1 mili untuk 5 liter, manfaat yang didapatkan akan jauh berkurang. Z1 sangat aman untuk kendaraan dan juga untuk lingkungan. Jadi tunggu apa lagi, segera pakai Z1. Sekarang cara pemakaian Z1 sangat mudah. Nah, kita mau isi bensin tuh 50 liter. Berarti kan 1 mili untuk 5 liter. Kalau 50 liter berarti kan 10 mili ya. Kita pencet aja sampai di angka 10 mili ini. Kemudian tinggal buka. Masukin ke tangki bensinnya sesuai dengan takaran yang tadi. Seperti yang saya katakan tadi, Z1 tuh aman, dapat digunakan untuk bahan bakar diesel, solar maupun bensin. Gampang kan? Jadi tunggu apa lagi? Z1 aman, cepat, dan mudah untuk dipakai.